Merhaba Şermay Delal û Şermay Bimarek. Êrwej ma dersê desin destpêkên pê li heştê hotin ra destpêkên hîn hatû kuncak maşî. Eger ey qism binişma geşterî si en pênî mawmê vira sê dîn diyên dîn xristiyonê. In dîn xristiyonêt ma çend heb sembolû ra behs kê. û êrwejî nûme in dîn diyên yanî qalê xristiyonê ha çareyena çiqede vejena ey zonun bînût çineya çiqede yo me'na ra ûmeya ez geren ê îfade bikir. Qalê xristiyûn latînkî travon kariste û me'neyês xelawa. Eger şima yo binin tarîx Homo sapiens geşterîkose şima vînenek Homo sapiens nizdê 2 milyon ser ciwaver pyorê rar xwit sêr wêriya, sêr êrîdeyîşa, sêr mirdiyeyîşa û sêr ziyedbiyeyîşa hereket ko. Fakat zaf yê cis înson Homo sapiens nizdê in 2 milyon serrût bî vîn Homo sapiensa peyîn travon Neandertal hatû 2000 ser ciwaver Homo. In Homo sapiens rar xwe saydarêt en zaf vêrg teqîb kê wexteke Afrika ra vejiyan nizdê 1.800.000 ser in Homo sapiens saydarêke semêd wêriya, semêd xwepawitişa, semêd ziyedbiyeyîşa û semêd êrîdeyîşa yo heyat viyarine. Wexteke yên rastan 2000 ser ciwaver in Homo sapiens yo devrîmê zihîn biraze, travın zihînsel devrîm, in zihînsel devrîm ra pê hîn in merdim yo hetra hem saydarêken hem wêr xwe donarî, hem xwepawin, hem benziyet û hemîz yo zoneyê donariyê pê ena zoneya yo kültür xwe înşa ken. Yani hîn Homo sapiens nizdê 1.800.000 ser sê heywanû hîn nivyarînin, oxtra pê hîn sê însanû viyarînin. Yani yo hetra heywanû ra mûsen, eya mûseyîş xwe zerrê heyat însanît, kültür însanît dest bike. Zerrê in 2000 serûn peyinû dîs dîn verîn ra dest bike. Em rar dîs qerşû xela, qerşû zaf yê çetinêz yo sirî stratejî meso. Em pyorê stratejî ena pyorê zoneyê qerşû çetinê in tebiat in Homo sapiens xwe qêd kerda hatû dîn diyîn arda. In dîn diyîn dîs en çetineya Homo sapiensê raşt pê Homo eya çetinê vera dêmişbiyeyîş ser yo stratejiyekê zaf xware, zaf metîn înşa ko. Ena meعنê in dîn diyîn ha zerrê qalê nûme in dîn diyînet. Nûme dîn diyîn mava bila xristiyonê qalê xristiyonê latînkî travon xarîste. Qalê xarîste pê dihep qalû viraziyena. Yo xir yo este. Este ê rej hal û hemez şima zonek mîyon zazakît meعنeyê orjînal hûn jiha in nomî ser yanî este. Yani çûk însonek Homo sapiens ra dest pê kerd hatû êr ra sê ew înson zaf yê wêr xwe sêr estû ra doherî ey estûk vêrg tam hîn niqînên sêr estûna te geşt verdin binêz me rastînan eya meعna. Qalê xirîs eger yo binişima heywan sanaşnêse şima eşkên fehm bikir kum yo heywan ena qalê ena veng xir vecen. Xwaz ya kutik ya verg in veng vecena in vengî wextekî şina nizdiyê sayt xwe wextekî yo talikivînena ena xir vecena. Ey re ena qalê xir este yo hetra êr yo termînolojî girot fakat in termînolojî meعنeyê etîmolojîk ha zerrê her yo parçê qalit. Ey re her yo parçê qal meعنeyê me fehm bikirse bîtûne yo termînolojî me eşkên fehm bikir. Êr rej hal û hemez qalê sembol heşkerdîş rê dunyat tu dê vunla ena qalib xwîz wext veriya gora wext mixarû ra hayana wextê qilana verîn zerrê mixarû ciyên bajaran bîn erdê di wextek ciyên bajaran bîn erdîs ey heywanîk
talıke vera haberdeyşiniz zaf yedib eğra rere en işaret heşkerdiş her cad viyertib. Şma bunca havlamez kale heşkerdiş zazakit heş yani heş انقديو معنى ترابجنا اورجينال معنی حالامز هميون زازاكيد گيرنا از انواش انسونك باجارون بين عرض جوين اي انسون اگر بواشتنسه bütünü yo emir, bütünü yo dünya eşkin bir bajarın bin erdet beçui. Eğer nakale hır esta biya yo terminoloji yo nome yo dönem grot. En dönemiz din yani din Hristiyoneya. Kale terminolojiye Hristiyon, Hriste zafiye mane traveji. Aynı ma'nura zafiniyez. Yani çok غلا مرحومته و يويس نومي حضرت عيسى بيرانا يونان كيا فيرين را ترافون خريستي خريستوس و مسيح عيسى يعني فنيش عيسى ايراش ما بونجزه ايراش سمبول اندينيس عيسى مسيحو ايرا حطونك قالك سمت دين خريستيونيا فيرانا سمت سمبولون مسيح فاجنا ان بيوري يقال ان بيوري معنيك ان قالورا برازين ان بيوري يوهاترا سمبول او دونمي سمبول اي ديني ايراش قال خارستا يعني قال خريستيون حالا امس pe toponoma ha Estoniat yo devlet numeye veren. Yani Estoniat yo devesta numeye haristeva. Ana kalis pe toponomia vecena. Mesela eğer rej میون خرستیونت حالا امس گوشت خواز اگر حلالسه انا رن بزونی انا حلالس انا kültürüs انا مطفاق ان گوشتیس پیوری ها ان dönem rayana. Eğer rej میون ملت مات شما kumra pers bikir xwaz çıkıdı o güçt xwaz çınıyor şuma dikkat bikirse piyorini negatif yo mana asta yani yavun haram yaiz az harame sernişin ama işte nezun itiyad yo xabat kerda o niyece güçtiye insanır zararlı insanır holni nezun çine yani yo insanık eğer yo insan ser yo terimra ser yo qalra negatif yo mana grotası او انسان هین بتونه یو عمر خو سر اقال را نگاتیف حرکت کن یعنی هین بوازیز نشکن حاله رنده اقال وین انسان وقت مغارا دست بکن او انسان هیوری گرکا تداریک ور خو بدین ایرا هیوری خواز کویه ارد که جیه ایرا خواز هیوری وقت مغارود بنجیه Eyraxwaz en dönemir hem bir sembol bereket hemiz bir kutsal en dönem. Eyra vaktik makale xwazken en xwazik vakt mağarut çıkıdak pirikun pirbayun may o vaktir yo wer ey cüyeyiş ko qarantisi aynı o xwaz bahçe hin göbekli tepet. بعضی قرهان تپد بعضی ذره سومرود بعضی ذره نشتون کتابون قدسالود her cad havyarana. En xwazek ha en zarur havyaran, en xwaz mühimatiye ha ver vakt yagura hayana. Vakt bajarun bin erd. Yani çıkıdak galle nun vakt yagur sembol bereket yase, en rin bizuni xwaziz sembol bereket vakt cüyeyiş bajarun bin erdi. Raz hala emez zafiye sembol en xwaz he zunun dinyat geren. Yo ifadek raj miun İtalyan kid geren yani etruskura o mocir travon porco dio yani humao muyin en dönemet vakt ziyad humatiye etruskudis yo humak numeye humao muyine yani Türkiye'yi kıllı tanrı. Ana mana diyava pure sembol khas. Eğer raj vaktik çovun porco dio yo hatra hakaret yana belki ama tarih verinit vakt ziyad humatiyet ravon politeizm. O vaktit herne mane yo hume grotin. Sembol bereket vaz çıkadı benceye
o mühimmatiye çineye ez gereno nebine ifade bekir. Xwaz zerre bajarun bin erdit yo kısmet yo ahiret kerdin ve ocat gweşt en xwazus yo gweşit çıkıdı yo qeb en gweşti ken wişk o kadar devam kenşin. Yani gweşt çen vinir en hayban wişk en hayban rin en hayban weş eyra oxtrape devam kenşin. Yo is xwaz çine borsa xwe idareken yani bin her diz mün her diz eşken verxovin. Eğer xwaz rahat ve şu nimonen rahat gest ver nimeren. Çine vinse eywen pecüyen. Eğer mعنی خواز o bereketiyiz vakt mağarura yana vakt bin erdura yana xwaz çıkadı ziyan seret antay digerin ziyan her ziyeyiş xwadiz mutlaka dest biyaz hab lirun. Her yol liris zerre hiri aşmit yen ben hadre semed veriya. Eğra en ziyeyiş en xwazu yo hatra garantiye ver millete ver klane en bajarun bin erdiya. Eğra xwaz en vaktet büyüceye en vakt ranat ser destuna tapışt hala emez myon kültür insunit aynı kede, aynı rendera, aynı sembolra ho devam ke. Vakt bajarun bin erdit çıkıdak yo hatra semed ver xwava xwaz kerdinceye hat bin ra semed pautiş xwava ev verg kerdaceye. Yani verga koyun vaktik bitceyse bana kutik. Oktis ene mahineşken fahm bekirik insunik hama vakt yagun raso hayvunik en mühim hayvuna dinik en mühim kerdaceye eyes kutika. Eves kutik. Vakt mağarut çıkıdak paute ey mağaru kerdin vakt devudis hin dest bekerdiş pautiş vakt devu kerdin. Yani yo hatra insunik rasan vakt yagu hevera hayvun xwez hevera kutik xwez. Tevun pe xwe bipaw ey devud. Ey rac hala mez kutik mün bütüne medeniyet dünyat hazar çeşit cinsyera hala mez ho insunya cuyan hala mez umaz insunyo umaz hayvunyo hala mez ho insunir aynı pawte devam ke. En kutikik vakt mağarut ben ceye ana vergek vakt mağarut ben ceye o ben akutik en dönemra ma eşkin en dönemra en mitolojiya akerde en mitolojiya netis mamyun mitolojiya hot berut vinen. Mitolojiya hot berut yo kutik est ev kutik yo hatra sembol en dönem vakt bajarun bin erdiyo. Semet bajarun bin erdiya zerre mishafid zaf ceyut bahs en dönem ken. En bahs kerdişik myon kitabet viyeren en bahs kerdiş piyoriyi yo hatra ma ben rasnen dönem vakt mağaro. Az en kısmet yo çene hab minaku dunu. Fakat nesil ma pe en minakuna dest beken hinya here hinya girdiyo xabat eşken vec o birast insun. En vakt mağarut en net bahs kerdiş ha myon mishafit zerre ayetun sure nemlet vierana. Sure nem yo hatra sure muerciluna. Bidim mışmara bala muercile yo qede juyeyiş vakt mağaruno. Eğra ayetik ho kale ana mitolojiye hot beruken yo hatra o ayetis ho zerre eya sure muercilut ha vierana. Zerre sure nemlet ayet des şeşin des heştin o vist hirin he ان dönem ra bahskin ana ya tu yobun şma kirse şmayışkin ma'naya raştıkın vin ana ma'na raştıkın yo hatra ma bana rasnana ev dönem bajarun bin erdu eynik ezo bahskano yo hatra yo fikir dunaşma ezo çinera bahskano yani eğer zerre myon kitabut Tevrat İncil mishafet çine ho nusense kuma yo mitolojik havyaranası en ren bizuni en mitoloji پیوریه تاریخ انسان راهی بحث کرد یعنی یو هدر تاریخ انسان ایرز حال و همز هپ قالو هپ واتو هپ سونکو هپ میتولوژیو دوام کن ایرز زره کتابو دیز ان میتولوژیک جواور بیجی ان میتولوژی اومن نسیه یعنی چی دو نو ننسیو ای کتابود یو هدر تاریخ انسان نسیو ایرز ان میتولوژی پیوریه وقت دست بکردش یگود
نوی و فرمات را قده اینسون یگی باجی ایرا اینسون وقت یگی نشکن فهم بکرک او اینسون ور یگی را یا دنیا را هو ین دین یه وری نیست he ver yegî ra yên ey dînîs yên dîn hîrînit yani wext newrotik çax pê dest pêke. Êra ê rej newrotik çax yani çaxê silûm yo hetra bingehê xwe ey dînûn bînûra gena hema dest pêkena. Wext pêniyê bajarûn bîn erd hîn yê diyet ew însun in cemet pêyînîz hîn yê diyet helyan ew însun hîn miğarûra yê diyet gêren bêj diber semed ey yas hêverî şin gêren kumcat bereket est, kumcat insun eşken ey ceyun mat yani bereketli hilalet hin yediyet ocat geren yo cüyeyiş newe biraz ev cüyeyişik bin erdra vejen ser erdit dest peken. O erraz ser erdit şma dikkat bikirse ev insun dünya kerda per. En insun vakt mağara vaktik hin rasen vakt yegu yani hin peniye dönem xwed oca da engur iskenceye şarabe xwez birazan o darun zeytunu kenceye o run zeytunun xwe birazan enqede vakt yegu dest pêken yo hatra hin piyore çîk esasî cîr lazım ew esasî hin tede esta pê eya hin dest pêkerdişt vakt yegu ke. Ê reş qale darê zeytun miyun Qur'anî zaf ceyuna vierena. Ena darê zeytun mühimmatiyê kutsalayê yo hetra kêk insûnît cagirot, kêk kültür insûnît cagirot ha o dönem işaret kena. Ew dönemîs pêniyê wext miğaro o verniyê wext dest pêkerdiş yeguno. Ayet vîstin sûrê Mûminûn direkt ha işaret yo cê kena ew cat kum cat dar zeytun cuyên dar zeytun est ho ca işaret maken ew cas zerre ayetit qalet tur esta eya turis kuyun toros ra behs kene yani medeniyet darê zeytun yo hetra 50,000 ser cuaver kêk cemet peyîn hîn helya neolitik çağ dest pê kerd o cat yani ser bereketli hilal travun ser bereketli hilalet dest pêkena medeniyet en zeytunu. Ê reş Qur'uz ho qale en dönemken. Bazı en insun wext dest pêkerdiş yegudîs ey heywanûn yegî sanaşnan pê şîtyîna pê rûn heywanûna pê goşt heywanûn wext yegî dîs yo hetra xweriyo medeniyet newe dest pêken en medeniyetîs tabii ki medeniyet silûmo yani çağı neolitik. Ê reş derheq wext miğarût zafye nişte est miyun kitabın kutsalot zafye sembol est se göbekli tepet ceyut fakat ma nişken bisanaş ma nişken yo mana bici eyra zuneye ma kemya semed en dönemi çinera en kematiye ma pilis ma geren klasik arkeoloji ma vun klasik arkeoloji ew arkeolojik mer wext miğarûra niverdiyo ma vun eger niverdiyorsa ew însun tuê nîzûn. Hal bikir ey însun mer yo çend heb sembol zaf qîçalek verde ey sembolîs maneyê were sembolûn êr ra klasîk arkeolojiyê êr ra dest qat se qat hîna girt yo mana hate barkerdin. Ey re ez îtiyat ez qeylo qale Venüs'ün Willendorf bikir. Tirkiyeyê Willendorf Venüs'ü. En sembol yo hetra mer yo zûneyê tarîx ver yegû ha rastlenama eyre en sembol zam mühim. Ez en sembolü yo binê îfade bikir. Şima dikkat bikirse zerre en sembolü ra dest çeprema biyerse eya verin mûnena muercilû. Yani yo hetra ha dönem bajarun bin erdra behs kena. Yani tek yo sembol sembole muerciliya muerciles yo hetra sembol pure cüyeyiş bajarun bin erdiyo. En sembolis nizde hiris huzar ser cuaver verazî. Eyra hiris huzar ser cuaver insun o wext mer yo mesaj norre pe en semboluna pe xwe bid fehm kerdiş pe bid ma sanaşneyiş ek ma beşk fehm bikirse. Ciniya dînîs dest raştra eya verîn şima bûncisi mûnena haş yani bedenye yo hetra ha haş sembol kene. Ana sembol çi ne ya? Ana sembolîs
İnsun vakt bajarun bin erdo se haşu cüyen. Se haşu kotira metabolizme xwe edelnin qarşu çetine, qarşu veşune o qarşu gala yo hatra sistem cüyeyiş haş xwed inşa ko o êrvajis ew sembol ard viraşt hîrus û zarser cuave re ew sembol mers çiqedek yo mesaj, çiqedek yo zûneyê bişo ard rasno hetur racun may êr. Em sembolîz êrvaj hê zerre yo müzet hê Avusturya Viyanat. Kumek ho Avusturya Viyanat se qeyîlse eşkenşiyor en sembolû vîn ziyaret bikir, fehm bikir ki en sembol yo mesaj pîrikûn pîrbayûn may bin erdura yani tarih tor verra erd rastnema. O şima dikkat bikirse eya sembola miyonî nîst yo henga. Ma cavervatê heng tarih Homo sapiensit zafiyê meعنeyê est e wextek en Homo sapiens zihînsel devrim dest pê ker nizdê 2000 ser caver en însunîs heng ken sembol xwe, sembol cûyeyîş xwe, sembol kültür qilanê xwe o cara gen dest pê ken hatû wext mixarû rastnan, wext mixarû dîst aynî qutsaliyet, aynî qutsale hunc dûn hengû, hunc dûn sembolûn zûneyek ey hengû ra yena. En pyorînê şima dikkat bikirse pyorîz may yani cinî êra mayîşkenî îtiyat hîn tam fehm bikir ki însun ver yekî çiqedek wext yekî dest pê kerd humatî semboliyê çiqedek femînen ase, çiqedek may ase, însun ver wext yekîs pyorê cûyeyîş xwe, pyorê kültûr xwe ser yo dadiya. Eya dadîs sembol humatiyê xwe çarine na, semed eya însun yo hatira viraşteyê ha girdeyê en kültûrek ser dadiya înşa bena. Ez yaqîken însun o wextek en sembol mühim verde hê verî düşmüş bî en însun wext yekî neşk enîn fehm bikirse ew însun wext yekî şaş cûyen. Êrvaj eger dinya ha şaş cûyenase, ha bêzûneyê tarîx raştî cûyenase, ha bêehlaq cûyenase, ha qawxi herbit cûyenase, ene rin bizûnê en însun nezûnê xwe re, cahilê xwe re êrho enqidîke. Eger yo bine farqindê tarîx xwe bînse, en însun her rêj xwe degerdênce, her însun degerdênce, her parçe tabiatîs qêdê însunû dîn, qêdê holê dîn, holê ser rasênce. Eyra êrvaj vatûn xwe ez û gêreno îfade bikir zaf rehet nîyo çünkü eyak ez farqinda bîya însun yo viyarteyê ver yekî me fehm kerde ya da ez û gêren fehm bikir. Êrvaj en însun wext yekî çiqedek tarîx xwe re en hey vera diyo en hey tira kotbîr, en hey xwe vîra kerde, eyra sêmi merdimo zaf rehet nîşken xwe îfade bikir. Êrvaj mühîmatiyê ma eya wak, ma beşk tarîx xwe vêr fehm bikir ki êr xwe ma duzik, sibê xwe ma qêdeyê bello kir. Êr îtiyat dersê desin hîn qêdiyena, pa dersê desina dîn dînîs ma îtiya qêdinin, dersê yûndasinit dîn hîrin yani silam çağı tiravûn, dîn hîrin ma dest pêkin û hatû kumcak ma hîn şî. Îtya re ez wazano şimer silamûn xwe bişo, in rêjek ma viyêrt reşûn hecû û me şi, ez reşûn hecûn şima viyêrtî bimarik keno, xûnê dersit ma yo bînvînin, hûma torî şimab, me qatê xwe bî zûneyît bimonî, fikirit bimonî, mîyon zûn xwe, mîyon kültûr xwe bimonî, eyê hera kirî, eyê metin kirî, en zûn tarêf xûmatalê ra mer çiqedek yo mükafat biyor ma rast, ena mükafatîs yo hatira ma însun êr eyek mayê cûyên gereka zerrê bedên xwed, gereka zerrê karakter xwed, gereka zerrê kültûr xwed ma gon her rej beşk bicûyî, bid cûyeyîş, bid mûsneyîş, ena zûneyê însun verîn ma gon hem xwe rast, hemîz xwe pê rast.